Te pikloi reu burung samla jonga. Ma badu wat ngawi ai tang bangamla arban pedang yapi. Namar ngaru ngadon samla. Ngahamti upin sadon ngum kata kacing sngau. Ngapat ngalak sngau jan hayapi kum iperlok. Ya. Liar ya. Apa ikna yapi ter tan in. Te atar ko kan tan in na tarai. Ta hai. Apsha badu ani wan syang ni. Badu family em dang isu di perlok baik. Kaban penya yang hati kade jing ino piang amarwe.